Арахә аԥсуаа рыбзазаара жәытәнатә аахыс иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп, ус иҟоуп иахьагьы. Ахшхырҵәы ҳмилаҭ чысхқәа рҿы ацыфа хадақәа ируакуп. Ирацәаҩуп изхашәало ҭины акыр зырҳауа анхацәагьы, убри алагьы арахә хныҟәгагас измоугьы. Аха уи иаанагаӡом ашьамаҟеи ауахьадқәеи хылаԥшрада амҩадуқәа ирнызар ауп ҳәа. Асовет Еидгыла ахаан ареспубликатә мҩаду аҿы шамахамзар арахә ауаҩы иԥылаӡомызт, имаҷын дара ирыхҟьаны иҟалоз амҩатә машәырқәагьы. Аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит. Аҳәынҭавтоинспекциаҿы шықәсык иалагӡаны аҽқәеи арахәи ирыхҟьаны хԥа-хәба рҟынӡа амҩатә машәырқәа ашәҟәы иҭаргалоит, аха астатистика ианымлогьы ыҟоуп. Еиҳарак ари издыркыло, нас, ара аусурҭақәа ҳамам, хныҟәгашьа, аҭаацәа рацәа, хәыҷы рацәа, нас, уи зегьы-зегьы еилкаау усуп, аха иара ақалақь ацентр ахь, абри ақалақь агәы ахьимааиуа, нас, хылаԥшрак арҭарц ҳәа абас ҩынтә-хынтә, жәантә ҳрыҳәахьеит. Убри ауп, нас, еиҳаракгьы изызку. Иҟоуп иара ара Очамчыра, Варан, Елыр ақыҭа ҳәа ишьҭоуп, абри Елыр ақыҭа аҟынтәигьы арахә абрахь иаауа. Нас убарҭгьы ираҳҳәеит нкылашьак арҭартә еиԥш, иара ақалақь аан инхогьы еилацәажәоит, џьара рҳәырҭак ахь икарцо. Абжәааигәагьы абра аџьармыкьа азааигәара амашәыр ҟалеит, арахә амҩа иану уи амашьынақәеи дареи, нас ари амашәыр, амҩатә машәыр иахырҟьаны ауаа ҭахоит. Аибашьра ҟалаанӡатәи ашықәсқәа рзы ақыҭауаа рырахә амҩаду хада ианымлартә еиԥш аихацқәа шьҭарҵон, иҟарҵон аандақәа, аха уажәазы уи аҩыза шамахамзар џьаргьы ишьҭаӡам. Убри аан усҟантәи апрактика иазыхынҳәтәуп ҳәа азгәеиҭеит араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ. Уажәыгьы иубоит уахьнеилак џьара-џьара еиқәханы иахьыҟоу, убри иахьаҳамгьежьыр ада ԥсыхәа амаӡам, уи ҳәарада иацуп ахарџь, нас аандақәа рыҟаҵарагьы, аха уи иара арахә змоу ҳара, нас саргьы ақыҭа аан сынхоит, уи ҳара раԥхьаӡа инаргылон, иара арахә змоу иинтерес аҟны иҟазароуп, уи амашәыр ҟаланы ижәҩа аҵыхәала, ужәҩа аҵыхәала уаҩы дҭахар, ақыҭауаа инеилаԥсаны, инеицхырааны, са сгәы иаанагоит, уи аус уӡбар ауеит. Амҩадуқәа рҿы ашәарҭадара ахылаԥшра арҭоит атәыла анапхгара. Ишдыру еиԥш, ааигәа афымца лашарала еиқәыршәан Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду хада ахәҭак. Аха дарбанызаалак зырахә амҩаду иану еиликаауазароуп иду аҭакԥхықәра. Ааигәа араион ахадараҿы имҩаԥгаз аилатәараҿы иалацәажәеит амҩаду хадаҿы арахә шану азы угәуҽанызҵо адыргақәа рыргылара азҵаара. Аха арҭ аметодқәа рыла апроблема аӡбара залыршахома? Ҳҟны иҟоу аҭагылазаашьа иашьцылам, изымбац, игәиҽанӡамкәа арахә данрылаҳалак, нацыԥхьан иаҳҳәан еиԥш амашәырқәа, убри азын, ҳәарада, уи иҟаҵатәын, уи иҟазар акәын, иахьа уажәраанӡагьы, нас, ауаҩы игәы иҽанаҵартә, нас, егьырҭ амҩатә адыргақәа реиԥш, иара убригьы, ҳәарада, иахәҭоуп, иаҭахуп, уи уажәааигәагьы иара ари Автодор, аҳәынҭқарратә автоинспекциа ара ҳраион аҟны егьи уи азҵаарагьы ҳалацәажәахьеит, нас, иҟарҵоит ҳәа ус еиԥш агәыӷра ҳамоуп. Акыр шықәса раахыс хылаԥшрада ақалақь иалоу арахә рызҵаара ӡбаӡам Очамчыра ақалақь аҿгьы. Иазгәаҭатәуп дара ақалақь аҩныҵҟа иҟарҵо аԥхасҭа шмаҷым. Ирфоит еиуеиԥшым аҵиаақәа, ашәҭқәа, ирҟьашьуеит ақалақь аԥшаҳәа, иҭахаз аибашьцәа рбаҟа. Ажәакала, иԥхасҭартәуеит ақалақь ахаҿра арԥшӡаразы имҩаԥырго аусурақәа зегьы. Рҽанаҳҵеит, нас, абри арахә ақалақь иалоу ныркыларц, нас, ари шқалақьу, ақалақь ахаҿра, ара ашәаԥыџьаԥ еиҭаҳау аҵиаа, ари зегь шырҟәаҟәо, ишыԥхасҭартәуа, аибашьраан иҭахаз аҷкәынцәа рбаҟа ахьықәгылоу уа ирҟьашьуеит, егьиуеит, нас, абри иԥхашьара усны, абриаҟара, нас, ишрылаҳҳәазгьы, уи маҷк анкылара иаганахьала ҳзеилибамкааит. Ааигәа араион анапхгара ирыдыркылаз аӡбамҭа инақәыршәаны, ақалақь иалоу арахә кны иҭаркуеит. Анаҩс аԥшәмацәа ахараԥса рықәырҵоит. Ус еиԥш иҳаӡбеит араион еизара, нас администрациа, нас абри аилацәажәара аизара мҩаԥганы, абра администрациа авараан арахә аҭакырҭа хылаԥшрада ақалақь иалоу арахә наганы убра иҭаҳкуа, нас аԥшәма дцәырҵыр, убри штрафк аҳасабала ахә ишәо, нас аԥхьа иаҳа имаҷны, анаҩсан ҩынтә ақалақь иалалаз ахынтәраан зынӡа арахә нас имхны, абра нас архәҭақәа ахьыҟоу аума, егьиума, агәаҟцәа роума, егьиума, абас еиԥш. Арахә рпроблема иазкны иазҳархиахьоу анҵамҭақәа рацәоуп, аха иара иахьа уажәраанӡагьы иӡбам. Ахараԥса изныкымкәа рыршәара, ианамыхәалак Асовет Еидгыла аамҭазы еиԥш ишьны зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу уҳәа рызшара азҵаара хымԥадатәины иқәгылеит. Алиас Корсаиа, Кәыдиса Ҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра.